prijatelji, dobar dan, dragi prijatelji moji, Srđane, Đurice i svi vi. Veliko je zadovoljstvo družiti se sa književnom zajednicom ŠIR, sa književnim klubom Blagoje Jastrebić i sa svim divnim ljudima iz ovog kraja. Zdravica srpskome rodu. Gospode Bože, podari nam nebo blagoslova i njim zaštiti svoj narod srpski, slavni i pravoslavni. Usliši molitve naroda Tvoga nebeskoga u veri, u ljubavi, u nadi, što božanske mostove gradi i s Duhom Svetim, što ga vodi, korača ka miru, ka svetlosti, ka slobodi, ka dobru, ka pravdi i istini, i neka nas kao sluge Tvoje verne i moćnim i blagim i dostojanstvenim čini. Krst časni u rukama našim seljačkim, gospodskim, sirotinjskim, bogataškim, dok zvona crkvena zvone, nek bude na čelu srpske kolone i miris tamjana i šum kandila i ikone i za oltarom pod svodovima crkvenim svetim, neka liturgija Božja i srpska poje za oca, za majku, za tebe, za mene, za dete moje i tvoje. I slava neka nam u čistoti i u činjenju bude, jer samo u tom je časno ognjište naše, dom i krsno ime za sve nas Srbe, Božijim slovom ljude. O krsna slavo, svećo, slavski kolaču, poput predaka naših, istinu i čast da sačuvamo i ljubav bratsku, jedinstvo i slogu. U smirenju, u sebi, da praštamo i ono ljudsko u nama da nikog ne povređuje, jer Gospod Bog je i ljubav i istina i pravda i zlo od dobra odvaja i određuje. Narode srpski, da Bog da zdravi jak zasvagda bio i da Bog da ti se radosti i sreće množile i deca divna srpska rađala i sve pesme, molitve i zakletve za dobro Tvoje i rodile i vaskrsnule i obožile. Amin. Mijana